canaux d'écorce. J'ai trouvé l'eau si belle que je m'y suis baigné. Canaux d'écorce qui vole, canaux d'écorce qui va voler. Vieux refrain que d'après une superstition, on répétait avec insistance pour engager le canot volant à partir de terre. Canaux d'écorce. Allons, ma muse et mon idole, dans les lointains nous exiler. Entends-tu pas le vent du pôle de sa clameur nous appeler? Canaux d'écorce qui vole, canaux d'écorce qui va voler. Touchant et glorieux symbole, la nuit qui vient de s'étoiler offre sa sublime auréole au front où l'amour s'est brûlé. Canaux d'écorce qui vole, canaux d'écorce qui va voler. Partir sans encre ni boussole, ce rêve comment les plaît. Papillon qui, d'une corolle, dans le ciel noir veut s'envoler. Canaux d'écorce qui vole, canaux d'écorce qui va voler. Parfois l'orgueil trompeur affole, un cœur et le fait chanceler, comme sur l'eau la voile folle, qu'un souffle rageur vient gonfler. Canaux d'écorce qui vole, canaux d'écorce qui va voler. Sur l'onde perfide et frivole, quand le grand large va souffler, comme un palais de neige molle, ton espoir pourrait s'écrouler. Canaux d'écorce qui vole, canaux d'écorce qui va voler. Ah, viens plutôt sous la coupole des pins que le soir fait trembler. Écoutez la voix qui console tes aïeux simples parler. Canaux d'écorce qui vole, canaux d'écorce qui va voler. Ô muse, crois ma parole, si la gloire te vient troubler. Dans le vertige où l'aigle vole, l'hirondelle ne peut aller. Canaux d'écorce qui vole, canaux d'écorce qui va voler. Petit poisson. Petit poisson deviendra gros. Au bord de la crique la noire, un pêcheur, pêchant pour la gloire, et n'étant encore qu'à zéro, comptait d'avance. 1, 2, 3, 4. Mais il lui fallut en rabattre. Petit poisson deviendra gros. Si, dans les creux, sur les battures, il trouve toujours la pâture, bonne à se mettre sous le croc. S'il dirige bien sa nageoire, ne se fait pas mourir à boire. Petit poisson deviendra gros. Si quelques longues dents voraces ne fait pas, dans sa chair vivace, un brutal et mortel accroc. Si, pris soudain de méningite, il ne meurt pas de mort subite. Petit poisson deviendra gros. Si son souffle point ne dévie, si, dans le bazar de la vie, il détient un bon numéro, ben c'est en vain que tu rechignes et sautes au bout de ma ligne. Petit poisson deviendra gros. Je te mets dans la poêle, à ta chair trop tendre je mêle du sel, du beurre et du poireau. Et, sans voir que ça te dérange, je te fais cuire et je te mange. Petit poisson deviendra gros.
la rivière noire. Petite onde au corps mince et croche, qui serpente entre les roches des montagnes où je suis né, mais qui, sous leur maigre ramure, chuchote un sigue et murmure, quel nom lugubre on t'a donné. Qu'importe au poète qui t'aime, ton souvenir ancien et même, le sens mensonger de ton nom, mieux que de plus neuves tendresses, lui refont un cœur de jeunesse, de paix naïve et de chansons. Ah, protège dans leurs symboles les jours purs de l'enfance folle, le pont bas, le petit canot qui courait sur les ondes vertes, et le bruit des rames alertes en cadence frappant les flots. Les rochers noircis, l'ombre douce, les vieux pins ravagés de mousse, le sauvage aspect de tes bords, et, sous le soleil qui l'inonde, ton eau tranquille et peu profonde, où naviguent des poissons d'or. Par la campagne parfumée, ressuscitent les voix aimées, qui, dans le soir, chantaient en chœur, et que l'écho de la colline, comme un fol enfant qui lutine, répétait « Sournois et moqueur ». Puis, sur quelques rameaux flottants, parmi les joncs verts de l'étang, où le jour tiède se concentre, gras et content, le wawaron, comme un rentier sur son perron, exposant au soleil son ventre. Et qui, lorsque Bambin maussade, nous lui dressions des embuscades, certes moins féroces que fous, en s'enfuyant sous l'onde claire, pour tout reproche de colère, ronchonnait un grognement doux. Plus loin, l'ancienne garderie, avec sa charpente pourrie, son vieux toit de chaume branlant, et la chute, toujours grondante, dont on entendait la voix lente, sans fin, le soir, en s'endormant. D'où passé, vision sereine, si vos allégresses lointaines prêtaient leur douceur à ma voix, je l'épellerais dans la gloire, le nom de la rivière noire, pour tout ce qu'il évoque en moi. De rires sonores, de voix franches, de courses folles sous les branches, de bonds joyeux dans la clarté, de papillons, de vols d'abeilles, de gaieté bruyante et vermeille, de chants par l'écho répété. Vive la Canadienne. D'aussi longtemps qu'il me souvienne, la leçon mise sous mes yeux fut qu'ici-bas nul ne peut mieux que chérir sa concitoyenne. Vive la Canadienne. Mon père, sur la race indienne, n'écrivit pas de longs discours, mais il est l'auteur de « Mes jours ». Cette devise fut la sienne. Vive la Canadienne. Pour que brûlant se maintienne dans mes veines le feu sacré d'un patriotisme éclairé, il me souffle son âme ancienne. Vive la Canadienne. Voilà pourquoi, quoi qu'il advienne, sous le ciel serein ou dément, je me balade crânement, sans un radis qui m'appartienne. Vive la Canadienne. Petite, boulotte ou moyenne, aux cheveux blonds, noirs ou châtains, qu'elle arbore, soir ou matin, robe de velours ou d'indienne. Vive la Canadienne.